សូមជម្រាបសួរទ្រតេស្នេហ៍ជនលោកអ្នកនាងកំពុងតែស្នានៅក្នុងកម្មវិធីមុខរបរនិងការងារជួបជាមួយនាងខ្ញុំសុជិនជម្រាបជូនលោកអ្នកនាងនៅមុខរបរក៏ដូចជាប្រភេទការងារជាច្រើនដែលមាននាយកបច្ចុប្បន្នក៏ដូចជាអ្វីដែលបង្កើតថ្មីដើម្បីជាគំនិតជូនទៅដល់លោកអ្នកនាងបន្ថែមទៀតពីព្រោះថាមុខរបរពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃមានឱកាសឆ្នៃប្រឌិតច្រើនបន្ថែមដែលអាចអនុញ្ញាតឲ្យលោកអ្នកទទួលបានគំនិតថ្មីឬក៏មើលឃើញ
ាងដែលជាប្រភេទដបទឹកសុទ្ធចាដបទឹកសុទ្ធមានច្រើនខ្នាតហើយនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនលោកអ្នកពីមុខរបរមួយប្រភេទដែលបងស្រីស្ថិតនៅឯខេត្តជាប់ជីដែនឯណោះចានៅជីដែនខាងប្រទេសថៃនិងកម្ពុជានៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៅឯក្រុងប៉ោយប៉ែតនៅទីនោះបងស្រីប្រកបមុខរបរប្រចាំថ្ងៃនឹងមួយផ្សេងទៅហើយប៉ុន្តែក៏បានឆ្លៀតនៅក្នុងការច្នៃនៅសម្បកដបទឹកសុទ្ធចាដែលច្នៃធ្វើជាប្រភេទថូកាលំអឬក៏ផើងកាហើយនឹងមានផ្កាផ្សេងៗជាច្រើនប្រភេទដើម្បីចិញ្ចឹមនៅក្នុងផើងកាមួយនេះហើយជាការច្នៃប្រឌិតដែលមានប្រយោជន៍ច្រើនសម្រាប់បរិស្ថានហើយផ្លែជាទីចាប់អារម្មណ៍ទៅដល់អ្នកផងទាំងឡាយសាកសួរនឹងបានចាប់ផ្ដើមទិញហើយនឹងបានចាប់ផ្ដើមធ្វើជាមុខរបរមួយប្រចាំថ្ងៃសម្រាប់គាត់ដែរអំឡុងពេលកូវីដមុខរបរមួយនេះបានជួយទៅដល់ជីវភាពក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់យើងនឹងជួបជាមួយនឹងបងស្រីផូសុផាចាអ្នកនៅខាងប៉ោយប៉ែតឥឡូវនេះជួបជាមួយបងស្រីតាមរយៈប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតចាយើងអាចបានទៅជួបមុខផ្ទាល់ទេបងស្រីសូមជម្រាបសួរបងចាជំរាបសួរបងបងស្រីបានជួបគ្នាតាមរយៈប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតនៅថ្ងៃនេះចាពីភ្នំពេញទៅកាន់ប៉ោយប៉ែតហើយចង់ជំរាបសួរបងស្រីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមុខរបរដែលបងកំពុងតែប្រកបនាពេលបច្ចុប្បន្នបងអាចលើកឡើងបានទេថាមានមុខរបរអ្វីខ្លះហើយខ្ញុំចង់ឲ្យបងផ្ដោតបន្ថែមទៀតទៅលើមុខរបរដែលបងច្នៃប្រឌិតក្នុងការច្នៃនៅដបទឹកសុទ្ធឬក៏យើងអាចហៅថាជាប្រភេទសំរាមដើម្បីคล้ายទៅជាប្រភេទហៅថាផើងកាដែលបងរៀបចំលម្អនៅផ្ទះឬក៏ទីតាំងណាផ្សេងផ្សេងនោះចាចាខ្ញុំរាល់ថ្ងៃខ្ញុំមានមុខរបរខ្ញុំផ្សេងគឺលក់លក់លេលក់ចាប់ហួយលក់លេតាមអនឡាញអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែមករយៈដែលកូវីដលក់ដូចថាវារៀងខ្សោយសោយជាងមុនដល់ពេលវាមានពេលតនេឬថាច្រើនឬថាណាមួយឬថាធ្លាប់តលក់បានច្រើនដល់ពេលកូវីដចេះវារៀងស្ងាត់អញ្ចឹងវាស្មុគស្មាញណាបងស្មុគស្មាញទៅក៏នឹកឃើញថាចេះធ្វើលេងលេងឬថាការអបសក់ឯងបងការអបសក់ប៉ុន្តែដល់ពេលធ្វើយូរយូរទៅច្រើនតាំងចឹងទៅស្អាតចឹងមានគេសួរថាធ្វើច្រើនចឹងធ្វើលក់ឬក៏យ៉ាងម៉េចដងថាអត់ចង់ធ្វើមុខរបរហ្នឹងទេມັນចង់បង្កើតជាអាជីវកម្មមួយទេប៉ុន្តែចេះតែមានអ្នកជំរុញចេះតែមានអ្នកគ្រប់គ្រងចឹងណាហើយចេះមានអ្នកចង់សួរនាំថាធ្វើពីអីធ្វើពីអីចឹងណាប៉ុន្តែខ្ញុំអត់កំណាញ់ទេខ្ញុំចែករំលែកដូចថាគេខមមិនគេសួរឬក៏ពីវិធីអីគឺខ្ញុំប្រាប់ទាំងអស់គឺដើម្បីដូចថាយើងដូចថាឲ្យគេខាងដូចថាភូមិផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងបងគេយករបៀបឆ្នៃហ្នឹងយកទៅឆ្នៃតាមផ្ទះរបស់គេឬថាកំចាត់ដូចថាពួកដបទឹកសុទ្ធអីដែលអត់មានតម្លៃហ្នឹងគេប្រមូលអញ្ចឹងទៅធ្វើទៅសម្រាប់លម្អផ្ទះខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាជួយបរិស្ថានបានដែរបងខ្ញុំគិតថាខ្ញុំអត់មាននេះទេគឺខ្ញុំចែករំលែកអ្នកណាសួរគឺខ្ញុំចែករំលែកទាំងអស់ហើយរាល់ថ្ងៃមានអ្នកគេសួរនាំតេងបានផ្ញើទៅខេត្តនេះខេត្តនោះដែរបងវាអាចដោះស្រាយពេលកូវីដយើងមុខរបរយើងអាធ្លាប់ធ្វើហ្នឹងវារៀងស្ងាត់ហ៎បងដល់អញ្ចឹងយើងអាចដោះដូរដែរជួយគ្រួសារដែរបងចាអញ្ចឹងបានន័យថាក្រៅពីចំណងចំណូលចិត្តដែលនាំឲ្យបងចាប់ផ្ដើមនៅមុខរបរមួយនេះបង្កើតឡើងពី1 2 3រហូតដល់ច្រើនដាក់តាំងនៅផ្ទះក៏មានអ្នកចាប់អារម្មណ៍ទៅទិញហើយជួយនាំក្នុងការលក់ដូរបន្តទៅតាមខេត្តបន្ថែមទៀតបងស្រីចំពោះ
một cái bò để bong thôi ní bị đam lại bong che bị nè té được có che tại chân này luôn anh hơi ở chân này được bốn mà có xa được có chập đam chân này chả ăn mà thấy tự mình cả tệ tiền nhưng mấy cái đầm nào càng thì càng chập đam đi chập đam từ bốn cứ nhung chọn mơ tam YouTube và tay ở mơ tới bộ phép kì tam bài kịp xem xin khía hay là muối đọc về mơ tới nhưng mà làm tha nhung biên ca trong cài trên này bạn đi bạn nút ở play bị kề chứ các bạn rồi thay dương dương mệt tha dương che mau rồi luôn ai tới bong chọn mơ YouTube tới kề thơ bạn đi bạn nút đoàn chẳng dân này luôn ai nhưng tới ở play play tới đọc về dương phơ hái thọt ở họ chẳng tới kề mình nẹp pin nẹp kề chùm rộn kề chết ta ao dụng ba cái xu nam ta dương chăng ở phơ một bộ năng chia để thả bật bật quạt rồi cái dạng mệnh chân cái chết ta lực từ chết tới nhóm có miền nam thay dương chân này ni chân này nó thọt thọt bỏ hót thọt ấy dương tới miền cái xe miền cái ấy tràn rồi thả cái xe rập rồi ấy chân dương có hà sập cầu sập ấy chân tới miền nam thay miền cái cầm trôi tràn hay dương có miền cầm lăng để thả dương tới phơ một ni một nô bánh bò này bánh bò nấu ở đầm bay đôi thằng lai chân này thập lại khai pi bò bay bò chứ không bóng nói chẳng bóng ôn cái chết không mân mau thật xa thà miền cùng nốt chân này của đất ấy chẳng hả bóng nói chẳng chết ở miền cùng lăng chùm rôn hay miền bóng ôn miền khắc cái thà cái cầm trô cái chẳng vì nó dốc cho mùi anh à cô tư cứ lo anh chẳng anh á hay cái xuôi nam tha nhóm nâng chân anh à cô chân phở mày nhóm nhóm cất tha và nhóm đọt sai lại nà mui nhóm cất tha nhóm nâng phở trong tri thông pro hả nơi cái lại này nhóm cùng phở nấy vì đây vì biết tha đây tôi đam đặt hàng chẳng anh á vì mình miền đây chủng bên đội đầy ở đầy thông hạt ta đầy ấy chẳng á còn ta là cốt miền bông ôn đầy chủng rôn đôi thà cầm lăng chất đó nè miền nẹ khá ô bà thăm bà nè nằm bày đó sai ô bà thăm bà nó hay nhóm của miền ở rộng thế chạy ý mình thăm bà đá tê kê đôi thà kê chui thạ vị ca dương kê chủng rôn thà vơ tư nhóm nhóm của miền cầm lăng chất nhóm kết thà chất nhóm sẽ lành phóng cái ban rồi là đẹp tha ở ta ốc sọc bà dương vừa rộng dương rì rì chẳng á rồi chẳng có miền kê chùm rộn chân mau thêm chẳng nhóm có kịch tha cờ nhóm đó sai chẳng cứ nhóm phở hay nẹ đại kê công trô nhóm kê vì tha tam tẹt kênh chẳng á kê bà mô tục ở dương mòn bà mô là sà bọ nâng tục ở dương mòn cứ kê ọt mình cháu về việc bè ca đôi môn tê thấy không tam mua đôi thật mua nhóm nhóm ai rớt ếch chai rớt rớt tao về riêng phai vô tự thân cả lỗ lộ vì lên chăng này vì ọt chăng vào đó á đôi thật tật đó sập bông sập bì chà sập bông sập bì tớ ban mán đang đọc bê đánh vi dạng na có vi tha vi về ọt chăng chẳng hả nà ban nào cả lỗ mát nị dây âm pi ca chay vật đất bỏ bóng non nâng miên bập hết say khát đá đá chỉ phải là tập hoa chay bị đọp hay khai từ chỉ phàm ca chẳng bóng chay tới ba bao màn bập hết hay ở ca chay ní cứ lụa tải phàm tê rồi còn miên tảng ca rồi còn miên say khát non nâng đại chả chả nâng ở nhom thờ phàm nhom thờ phàm hay nâng ở miên đam ca bàn tay bập hết ca miên đọp giang té cứ bộ phê ở cà mặn đập bàn tay chìm rọc bò anh chẳng á bàn tay ở tầm đỡ ca ta mà ở tại vì trốn rồi thà nẹt khát kem biên ở bụi kê sạm rồi thà bó ngay nhầm chân mang tập hàng tê hay nhầm chân còn mong một ní bò ní ấy chẳng á ná còn chẳng có thua tam tầm đỡ ca bộ kê thọt rồi thà kê thọt mà một ní so so ở liên cả chu so ấy chẳng á bàn tay và thà bờ lời đấy nhưng lụa tờ cá cá mọc đắp chỉ mỗi phang miền là cái tinh cá mọc đắp cái sả lại anh chăng á miền miền ở chỉ phang hay đang ở miền cá sập miền đài
mà nẹt lá cây trà nẹt lá cây ở chẳng bàn chẳng nghe bông nhom miên bụi nhom sa bay nhom vô hàng cà nắng vô từ bờ đọc bụi khôn ai chẳng á ná còn tay cây cầm bông chỉ po à trà chỉ po chỉ một na ai chẳng á ná trà miên tập phần thằng ai chả bông sai chay tập pha tạm này cứ chay bị đọp tật sẩn hơi dương miên và thốt thiệt đam ấy khá hơi để dây rùm tới phần tập pha sầm rạch mà bông mùi phang nít tao chấm này ở phần màn đấy hơi lụa trên bàn đầm lại phần màn đấy chà nè đại khiêm phơi ní miên đôi chía đọp sốt mùi phang ní pra đọp tật sốt và hai chì 37, 34 đó thấy hàng đấy nhóm tinh bịp xá môi một con pram rối hay năng vi đi vi con vi ní cha và hai chị chồng này ở sập từng ó hai chị ó pram pon riel cha pram pon riel tại nhóm lộ bàn vĩnh muối chun a ta té mà mớn bờ miền cá bờ miền cá cứ ai đó là pram đô la tỷ mớn chẳng á tỷ mớn chà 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 ní tại môi tầm hôm thế bao miền phần lật pi bay tầm hôm ấy xây đi tê miền tầm hôm thông mùi tiệt bàn tay rò ngày nắng cứ kê bình dùng trên cái à tụi này bàn tay tầm hôm nốt vợ bàn tê bạn tay cái cầm băng tập mà nẹp pin nha ai chẳng tê bàn tay thì tập bồn lại máu cứ à tội như ai à tội như cái sầm đập ta dù vừa chả băng phơ mà nẹp ai thế được cầm miên nẹp xem chuối hay không mùi thay bà sân chị băng phơ mà nẹp ai từ tua ban được cầm lật ban vào màn pha ở đây rồi ngày nấy cứ nhông ở phơ tại anh tế chả hay ở không mà thay ai ban đáp được cầm đập thì tôi chạy chẳng á chà đập mùi đập phí nè chia một phê tùy tha mốt vịt miên mốt ở bộ mốt lấy vừa bàn tràn tế chà mốt lấy vừa bàn tràn tế rồi hả anh ấy phải chia bàn không là thằng ấy bàn phải chia cả muối của phần chà rồi anh ấy như nè chà chà nè anh ấy mốt về chà hay bật tha mốt này bộ mốt này chà một nấy riêng lươn tịch lươn trên là này ai hai chị bạn đọc đọc chẳng hạn á bạn bật thà một nấy à một nấy à toàn bánh nam tế và một nấy ai đọc lờ chà nè lờ chà vì ở miền à chán cô xóm bóng phơ tại anh và hai chị là xa chùm nô chất sản lãnh khăn tại lớp này nên chẳng phơ tại đã tất cứ trời một sợi chị bà nhà hai chà này luôn chẳng mượt ngay bàn chuyện đọc anh nó tại lờ ca lụa này tại lờ ca phần lận cho chúng phố ca lụa với bóng xoay mà ngay lụa ban bảo mà đã chia mặt chúng hai ẩm lòng bê COVID chắc nơi tại lụa ban đại tế riêng sinh ngạc đại COVID này riêng sinh ngạc và nằm miên nhạc cái mong thả cái mong ở khăn mặt ngay chúng ca bởi bởi xâm rập đọc sài ấy chẳng đại đọc sài chỉ bởi hiệp đại vì từ bốn cứ ẩn miên đúng đóng tha chẳng lụa tê bàn tay miên nẹ cái xua lụa rồi có cái chẳng ban anh chẳng á đó anh chẳng có lụa từ hay đọc bê bỏ hóa ta mà bỏ quán Facebook cứ tam group tam ấy nâng miên cái xua cái xua cái cầm mong cái ấy dân dụ đã nâng tam làn krong tam ấy nè bóng chứ chỉ hồ hai bắt đọc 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 chà cô đáu đôi chia khang ở khang hồi gì nè than được khang ở cả lại đây để cái miền hàng à ha được cầu phê chán được khang ở hàng cà phê brand ấy chẳng không chà hàng tam hàng cà phê tam hàng ấy chẳng á chụp bộ bóng miên cầm rong nâng chay mode chay ấy mình thay thế bộ mode đầm bài mới khơi mơ tới lùm nòm sợi điên khnì cái bị chay phơ phang cá miên chay tới chi và phết para para fcc đại tiệt tế bóng chà chà anh có tới nhung nâng phơ ở vậy để thay thay play play để tham mình men tập hàng tê chà chà
xong là sao bóng của ấy cả thôi phang nếu miền tàng vi miền tàng ốp cò chiêng mà chùm nuôn miền tàng bánh thang nam miền tàng ấy đông cho cái này chân này bật đất tới chìa phang sọ sát mùi hay sẵn không tha bóng ai bụng rịch bộ bóng ấy chạp rõ hát nâng ai tàng chùi đó cầm cô xa chì bụng phía bật bóng phong chùi cho đó ca cắt bản thói nơi plastic đài nâu bì phía phía chì chà nụ bản thaym tiết đài đài chân này bật đất tới chìa bật phết bọc bà bà đài miền rụp riêng sọ sát nụ bong sợi, xem đáp cá cho rùm, cha chun po, ai bong rục xì ban chấm bong chấm rán, từ lơ cá bằng cá một bón đi cá tại thôn mình thay tiền, cha ở con chấm rìa rìa bong sợi. Cha từ test này cái chân chỉ tìm một trái lục nẹp ban test ná, âm ban mấy bẹp bòn từ nằng một cột bò một bắp hết đại cá láng trên âm pi chấm nón chấm nồi chật rồi bóc cốt hai cò vị vót tới chi bắp hết một cột bò đào miếng cá chạm ram tràn chip sẽ cứ nẹp ru nơi khnông tì cả lại nè các bài bỏ cọt chi cầm lắng thực chất chui từ đó cả bằng cao là một cột bò này ở căn từ rừng mò mà thèm tiệt chắc một cột bò này dừng khơi thà chỉ một cột bò nè tam te đại lục nè có ai dừng phơi bàn đá cái bị chân này đôi chỉ cốt cả ai dừa với xe mà chân này bật bật thèm rồi co dừng cơ thể ao ta u sa chi diếm ca phần lớn nơi ở với mỗi đam mê bây giờ xem sùng côm rồi co ca para phải chạm thay cứ dừng ai phơi từ bàn chắc tụi bây chỉ covid mà đo bật mến bật tay dương ai chân này bật đất được bóng sợi lực lớn chả vì muốn riêng lũ đại chiên này bật tay nó bê ẩm lông bê covid có riêng ngọt ngạt bật tịnh bật tui tên nơi tại ai bật đo chi chùm nô bật chạm thằng ngày xâm rạp gọt bàn tay chắc dừng không tại lúc này ai xoay rốt ở vấy để chi chùm nơi bị xét nơi các bài tê hay được có cầm nứt thamay bị cà rơi gọt bàn đá ai tại miên ca chân này bật đất đại đồng rời ca tìm xa nơi bê ba chụp bón cùng bông tại trời ca nu ở con lực là niên đại ban test này được nông cam vị thì một đội bò đang càng nghĩa sừng không tham một đội bò đi nâng ai tại đó chỉ cầm nết chun tại đó lực là niên bán nâng miền bờ dài đài cha chụp chụp mũi niên xem số chín nơi video cài bản to tiền cha nó phải nick cầm càng nghĩa sai sống ở con đường sông chụp rìa.